küsimus, eks ole. Ja kui tassa, mis on siis küsimus? Siin on nagu... Siin on neid küsimusi, nagu ma ei tea. No, kõigepealt, kui peaks üks hakkama, kui sa tuled siia, eks ole. Saad teada saada, kuidas on, mis ta nagu on, eks ole. Sa teate, siin on terve ridada, on neid küsimusi. Ja sa ei saa nagu niimoodi, et sa hakkad lihtsalt tuled kuskilt nagu sellega lenda nagu peale, vaid sa lihtsalt võtma ja sa võtad lihtsalt järjest niimoodi, võtad punkti haaval ja siis sa võib olla kuidagi nagu no niimoodi ja palju meil on, eks? Oi, tere! Ja tegelikult võib sellest aru saada küll, et mõnikord tekib tunne, et tahaks lihtsalt kõige peale vilistada. Kui võtta see AK-47 ja lihtsalt hakata valimatus suunas. Aga see ei ole nagu... Tähendab, siin on nagu... Eks ole need uksed? Ja sa pead nüüd tegema lahti ja siis kui nad on nagu lahti, siis noh nagu niimoodi. Aga noh, mida vaata? Tähendab, ma võin sulle öelda, et sina siin tuleb, kui nad nagu mühitad, see niimoodi on nii olen mina. Ma olen meil kõik need etapid läbi teinud. Ma tean, kuidas see käib, eks ole. Sa teine kord tule, lihtsalt küsi ja sa saad. Nüüd teile on... Kõik on mees, siis tuleb mees ja siis on naine. Ja siis nad tulevad nagu kokku. Aga see ei ole niimoodi lihtsalt, et nad lihtsalt tulevad ja seal midagi teevad. Nad on. Ja nad on. Ja ei olegi teistmoodi, seda ei saa teha. Siin on lihtsalt omad lihtsalt sellised reegid. Ja siis... Kuskid hakkavad tulema, hakkavad tulema meil vastused ka. Kui nad hakkavad tulema. Aga see ei ole nüüd sõjulujuhu, see ei ole nagu lihtsalt nii sama. Mida? Ema! Isa! Ema! Ema! Isa! Isa! Ema! Isa! Ema!